Юля, што гэта такое? Ан одно карклай. Як? Літоўскі ан одно карклай, по-моему, так называется. А па-беларуску як будзе? Ой, бачыце.